Phung kaham jotono no, good morning everyone. Tini kaisa kok serious, kaisa kok sana muchungmani hingka hingke chini borok rok bwrwi bwsarokni bagwi do, jesni bihik phano wngmano, jesni bwsajwk phano wngmano, bahanajwk phano wngmano, je bwrwi rokni bagwi ang tini kaisa sana muchungma hingka hingke omo hai case ang kwbangma nukha, oboni bagwi demand kaisa tabuk sanmani se do, chini saka je achukwi tongnai rokno, borok se sanwi tubnai tubya hai da. Bongno ang koimung, je power rijak sanani bagwi borokno chwng to tubui maya, ayang bagwino je tubui manai bongno ang koijao, koimani karon hingka hingke, je chini para area ni hospital rogo jodi no sonography machine rok available khe district hospital level rogo tubui mankha hingka hingke onek kisu chanai, tamni hingka hingke kaisa bwrwi 9 mas, 10 mas ni jephru sonography khaijaknani bagwi borok Agartala sara borok kunu phainani se lama kwrwi, tamni hingke Gondasora rok tongo, onek achal achal, Omolpur ko, jodi Sabrum rok, omo hai jaga jagani borok rok se Agartala o gari rijak phai sonography khainani bagwi kosto khe ma phaio. Hingke chini je, mane chini borok rokni area o to omo hai available kisa phano kwrwi, machine rok bo kwrwi. Hingke je saka o tongnai norok kisa kok salaiya koi je chini bwrwi bwsa rokni bagwi problem bahai khe, je problem wngmani bahai khe hamnai, oboni bagwi norok kisa machine rok hospital o available khainani bagwi omo hai rok bo sanmung nango, tamni hingka hingke lama phaite phaite ni borok baksa hingka hingke bohok sawi chwrai loriwi chwrai rok mane chwrai ya hingke buma phano se olo hingke marak ya rok wng thango twi rok bai hingke oboni bagwi no hospital level o bo je kaisa doctor kaham hingke tei caesar khainani jodi no nangwi tongwi bo available kuno oxygen line rok kwrwi wng tongo chini amtwi para rokni hospital o hingka hingke doctor kwrwi, sister kwrwi hingka hingke oboni bagwi no jephru mansukya hingke se borok refer rok khaio yang Agartala o, Agartala sokpaite sokpaite no Gondasora rokni onek jaga rokni hachal hachal sokpainani lama haite haite se 5 ghonta rok, 6 ghonta rok nango hingke borok o jaga sokpaite sokpaite se bongni je sori rok ekdom hamya wngwi thango. Oboni bagwi no je saka o achugwi tongnai norok to power rijak, kisa norok naidi omo hai rok no, tamni hingke chini borok rok thangwi tongnani hingka hingke suru chama bai simi ya le health department bo kaham khe tongna nango, tamni hingke bwrwi bwsa se bwsa khainai khaya jotoni bagwi no, jotoni bihik ba jesni phano nong nong obono ang koimung norok, norok se tabuk yapha o rijak je chini saka o achugwi montri tongnai rok norok omo hai rok no bo demand khaidi hospital o, mane joto machine no available khaiwi, kunu mungsa problem kwrwi theke blood test khainani theke x-ray theke sonography theke CT joto no chini hai omo hai chini borok ni area o bo available khainani bagwi nong no sanjao ang. Tamni hingka hingke, tamni hingka hingke sudu Agartala o simi to joto available wngwi to wngya bwle, tamni hingke joto borok to Agartala phainani bo chance kwrwi, GB o phaina phainani se baksa baksa ni khe yago rang rok se kwrwi wngo. Oboni bagwi nongno ang koijao norok chini district hospital rokni bagwi norok bo kok salaidi je mansak, tei oboni bagwi no ani demand hingka hingke aswkno nongno koimung chini bwrwi bwsa rokni bagwi norok uansukdi. Tini ang ya jotoni nogo no omo hai problem phainai, bihik bwsani jotono problem phainai. Obono jodi chini borokni area o omo hai jodi available tongkha hingke belai no chamani, tamni hingke kuno aswk hachalo thana nangya hingka hingke jotoni no problem bo aswk wngya, horni jodi ni horni 2ta 3ta o jodi phaiwi sonography rokni bagwi Agartala rogo phaina nangkha hingke borok muisu doctor bo kwrwi onek problem jaga kwlaio, gari rijak phai phainani ponto rang kwrwi, obono jotono no koimung ang kisa jotono no sajao, omo haino available manani bagwi hambai. Tai norok jeswk mansangsa o video no share khailaidi, tamni hingke omo haikhe share khaimang khaimang chini sakani borok no aro sogwi borok nuknani bagwi, bahaikhe borok omo haikhe sani borok demand no pura khaimanai chini borok rokni bagwi.